Evet. الحمد لله، الحمد لله، ثم الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد. Mangle phralalen, sajdime phenjalen, džemati muslimin. Allaheskoro rahmeti, Allaheskoro bereketi, Allaheskoro magfireti upra tumende, inšallah, upra amende nek ovel. Odberimi tani avdisutno jekh važno tema, kova soj tani amenge but značajno, pogotovo asavke divende, kova mange posebno but i tano značajno, ama pre te kera lafi, ka zamolinav e publika dali uopšte šungjovaja fino te počina amare dersea, ka zamolinav len samo te pišinen ko kratko, dali šungjovaja fino. Dobro. Znači, samo ka udžara samo jekh minuti te vakerel nekoj deka sa šungjola fino, hem te počina normalno amare emisijaja. Dobro. Znači, o dede vakerela sa šungjola fino. Me ka udžarav tumen, tumen džikori šaj te spodelinen akava live, spodeliva, znači, kerela pe lafi, ako slučajno inen ko Messenger, samo mečinena ko Tajland, em ko Facebook, ako inen, znači, mečinena ko Tajland ili vakerela le share, znači, te kerel le partager, sar so vakerela pe francusko, hem normalno ko poveḱeto džene te aven, te šaj so te dikhen akaja emisija, soske tani zaista but značajno. Ako i tano već redo te šaj te počina, mislinava deka i tano o glaso soske isi manuša slabo šungjovea, tačno ko pravo inan, šaj ka pokušina, ako na, te lav o mikrofoni, e mikrofonea te kera lafi, pa ako na dova da nane, Dobro. Dali šungjovava fino akana momentalno? Ajde ka zamolinav e dikhutne da nekoj te vakerel. Test, test eden, test dva. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ake o dede vakerela deka šungjola fino. Dobro. E, pa ka počina, pa sar ka ovel ka dikha pokasno, inšallah. Sa prvo, pošto dživdinaja ki hristijansko phuv, priključinaja amen olencar ko but situacija. Demek kerela pe avdisutno dive jekh emisija, sar trebela amen te ponašina amen, znači, akale praznikoncar, potočno, znači, sar šaj amen amare okolina te so dživdinena akala hristijanska phralja ili o phenja, sar trebela amen olencar te ponašina amen olengere praznikonde. Pošto dživdinaja ki hristijansko phuv, priključinaja amen olencar ko but situacije. Sa prvo, znači, me bi vakerava kava i tano, mešiba brako, znači, si amen istovremeno, znači, bori ili džamutro, vave religijatar, amare okolina te pošukar tane, sar, na primer, gadžo ili gadži te vakera, si amen, znači, asavke slučke so amare bojra ili amare džamutre tane, vaker tuke vavere hristijansko veroispoved isi len, sa trebela olencar te dživdina. Isto vakeraja, znači, nakratko, znači, sar komšije, em normalno, isi amen doktori kova so lečinela amaro sastipa, isi amen učiteli kova so učinkerela amare maksimen, isi amen jekh šefi kova so dela amenge buti, normalno te šaj te zarabotina, te šaj amare maksimen te zadovoljina len, adaleskoro da sebepi, ko hristijansko okolenie, znači, arakhaja amen, em o prašanje sar trebela amen te ova, znači, prekali olende. O masek dekemvri isi le posebno značaj ko hristijansko veroispoved. Jekh adathare tane o Hazreti Isa bijandoj tano aksekoste. Sar so dikhaja olengere pripreme, sekova berš ko isto vreme, džanaja deka kerena le. Sar primer, doterinena o ulice, znači svetlenca, sar doterinena o khera, normalno, elkencar, ake te vakera Dedo Mraz, znači, kuklencar. Kiniba poklojna, te ovel olenge nešto značajno. Hem ola slavinena e Hazreti Isaskoro bijando dive. Akava pejgamberi avela tari, akava pakjaiba avela tari Biblija. Znači, ki Luka hem ko Mateja, adate, znači, pišinela akava redosled deka dekemvri Hazreti Isa alejhi ve sellem bijamo. No, isi amen akate jekh vaver dikhiba, kori so vakerela o Kurani Azimušani, objasninela deka bašo bijando dive Hazreti Isastar vaveri tano, hem deka ov Allaheskoro pejgamberi tano, hem deka ov i tano but važno ko islami, hem anela važna džandipe amenge ko amaro islamsko veroispoved. Sar so dikhaja, amen, znači, različito pakjaiba, hem normalno akava amen spojnela amen, sar šaj amen te ponašina amen olencar ko olengere praznikja, hem ma te bistra sar ola ponašinena pes amare praznikonda. Akaleskoro sebepi andem jekh odluka te kera lafi me gostencar sar so taro razno pakjaiba, hem ola sar ponašinena pes akale situacijende, bi manga, znači, te ovel amenge jekh, hem zauvek jekh šajipa, te šaj, na primer, te učina, hem te ova. Me ka mukhav odma me efendien, znači, me mangle sajdime gostija. Tumen širinen kobor so šaj o live, a me ka mukhav len pohari, pohari, pa te počina amare emisijaja. Istovremeno ka zamolinav sarinen odma o mikrofona te ačhaven, soske ka ovel amen normalno eho, hem taro eho nane te ovel amen nisavo svatiba. I me ka vakerav seko jekh koj so ka ovel ko redo te kerel akale tematar lafi, normalno ka prezentirinav le ko najmalo vreme, pošto korist mora te ovel amen e vremeja, te šaj sekoj te koristinel pi pogovor. Selamun alejkum ili pozdrav sarinenge koj so inen momentalno akate. Bari čest me stranatar so tumen prifatinde, znači, poziv, hem najjako so moram te vakerav, ka ovel amen avdisutno jekh družiba tumencar. Hem adava družiba ka ovel amenge dobor ko korist, so sar šaj amen so živinaja, znači, ko hristijanska phuvija, sar šaj te ponašina amen amare sosetencar, znači, amare pašutnencar, komšije i taka dalje. I sekas ka ovel le pi privilegija te vakerel peske, znači, pi misla, hem eventualno šaj te vakerel, znači, po citati, hem normalno sar so džanaja po ajeti. O najkorisno so šaj te ovel amenge, ka zamolinav e publika ili potočno e dikhutnen te šaj o prašanja ma te postavinen phanle, ka zamolinav len privatno te postavinen olenge o prašanja, pa ola te šaj te odgovorinen lenge, soske nane te ovel amen za žal vreme te da sekole jekhe prašanjeske o govor. Znači, prvo sar prvo bi mangav ine te vakerav tumenge dali tano sa u redu, dali šunaja amen fino emisija. Evet. Dobro. Akal sar so vakerela pes, sarine šunena ma šukar, e onda me bi vakerav sar so džala o redosled, bi mangav, sar so andem jekh odluka, znači prvo bi ikljovel mo phral o Ahmeti, te šaj ov te kerel pe džandipastar, em pe pogledestar, znači, akale situacijatar lafi, a okola phralja normalno ka oven ko backstage, em ka haven istovremeno, znači, leskoro kova. Ahmet, dali injan spremno? Selam alejkum. Šungjola? Dobro. Ahmet, dali šunea ma? But slabo. Slabo. Okej. Aj ka zamolinav tut, tu počin to govor, pa posle me ka arakhav pohari, pohari te svati. Selam alejkum. Sa o phrala so i tane ki grupa. Em sa dži ko dikhutne. Sar prvo, sekogaš koga avena o hristijanska praznikija maškar o muslimanja, pojavinela pe dvoumenje dali trebela ili na trebela te čestitinel pe okole manušenge kola so tane taro neislamsko religija ili palem hristijanja. Uvek razmislinela pe dali oja ili na. O manuša tane ko dvoumenje. Pošto ko amare solduj lila ka dokažina deka em ko Kurani, em ki Biblija, deka o praznikija kola so prazninena pe ko asavko način, sar so i tane akala slavi, na primer, katoličko Božiko, Nova godina, em red avera, kola so isi len nereligijska adetija lende, ko lengoro veruvanje, ko lengoro praznuvanje, asavke bukja ni ki Biblija, ni ko Kurani na pišinena, negirinena len. Čak suviše, čak suviše, ko Kurani, ko hadisija vakerela, koj ka ovel taro adala praznikija koj ka potvrdinel len, ov tano sar lengoro manuš lendar. Isi amen but izlaganje ko Kurani, kote so phenela, amen poviše puti ko dive koga molinaja amen e Allaheske ko namazi, upotrebinaja tarifati ko šovto em eftato ajeti kote so phenela, uputin amen ko pravo drumo okolenge so dengjan to šukaripa, a na okolenge so olangjan, ili palem okola koj so zalutinge. O Allah dželešanuhu vakerela deka po gnev mukhlja le upral o Evreja, a o hristijanja zalutinge. Soske o Evreja džangle i vistina. Em ola na vakerge la e manušenge sar so trebela. Me ka ova but kratko, em but jasno, ednostavno, amende ko amaro veruvanje tano te našti te čestitine o prazniko vavereskoro osem o Bajrami em o Kurban Bajrami. E muslimanenge maškar peste. Esselamu alejkum. Ov sasto, Ahmet, akava kerela pes kratko, ama slatko, em normalno ka irana amen pokasno isto tute, te šaj te de amenge isto normalno jekh aver prilika, ako slučajno, nese. Aj ka zamolinav, ako te o Rahmani spremno, te šaj o Rahmani te da leske o govor. Rahman, šunea ma? Ajde, bujrun. Selamu alejkum. Bujrun. Selamu alejkum sarinenge andre so inen, čhavalen. Znači, selami sa amare gledačenge, phralenge, koj so dikhela amen. Znači, Sevgjul, sar so objasningjan mo phral, kerela pe bašo akava prazniko, znači, bašo 24-ti em 25-ti, poprecizno, bašo akava prazniko, soske ola vakerena deka o Isa alejhi selam bijamoj. Te šaj me ka čhav mo mikrofoni, pošto so bičhaljum tja o ajetija, o sure, te šaj te čitinen len, ma te ovel amen eho maškar amende, te šaj te čitinen, pa posle te khuva ki tema. Okej, znači, ako šungjovaja, o Rahmani, o šeh efendija, demek ov taro Sadije, znači, ikljovola ševo, taro amaro sajdimo manglo Ismeti, tari Francija, taro Paris, ov isto akana than lela amende, hem ov mangela isto, znači, te del hadiska nauka, hem eventualno, normalno, ajetija. So dobinum olestar jekh šužo interesno ajeti, kova hadisi vakerela akal. Potresете го стеблото на палмата кон себе. Тоа ќе предизвика да ви паднат свежи, зрели умри, затоа јадете и пијте и оставете ги вашите очи да се радуваат. Ако видите некој од луѓето, кажете му: Му се заветив на Семилосниот пост, затоа нема да зборувам со ниту еден човек, суштество денеска. Сура 19, Мejrem, стихови 25 и 26. Demek, akava kerela lafi o ajeti, mislum deka ine tefsiri, znači akava i tano o ajeti, tari Merem suresi, znači 19-ta sura, o ajeti tano 25-to em 26-to. Akaja i slučka, najverovatno, phral so mangela te kerel akana momentalno akalestar poopširno lafi, mislinava deka akana ka del amen jekh vaver prilika em povaver obrazloženie. Bujrum, Rahman. Znači, akate mangela te vakerel amenge, Dehan mo phral, deka o Isa nane bijamo, znači, 24-ti dekembri em 25-ti, znači, adava vreme ine, but šukar čitingjan le koga čikane, znači, o hurme ine zrela, i Merema koga hala, em pala adaleste bijasalo o Isa alejhi selam. Znači, nane nisi vrska kale duje divencar, znači, a amende ko Kurani pandi si te mukav than sa e phralenge sajdimenge andre soj. Soske ma te kera sa ajetija sa okola, znači, kova sa rahmeti kratko mo phral. Znači, nane le dive, dive nane le, znači, hem bijando dive leskoro nane amen, znači. Ni ko Kurani, ni ki Biblija. Džanea deka adatar but buti kergjem, em nane amen niso dokaz te de phralenge kolaj. Mandar odobor ka selami kerava sarinenge, posebno amare phralenge ki grupa, so inem sarine zaedno, znači, 20, 25 džene inem but, našti sarinen posebno te spomninav, em isto džala selami dži ko šebab Ismeti taro Paris. Nane problemi, baš o bagdariba ili te vakera, znači, pozdraviba, ka irana amen definitivno ki krajka, akana momentalno, znači, ačhovaja panda ki tema. Dali ka soglasine tut te da o govor e Kasım Efendijaske, pa te dikha leskoro o džandipa sar ov akale momentende prilagodinela, soske isi le zaista interesno govor, em me bi vakerava te aktualizirinela amen akale temaja. Kasım Efendi, dali šunea ma? Šunava, šunava, dali tumen šunena ma? Sa e tano u redu, bujrum, i kamera tute tani, bujrum. Selam kerava prvo tut, hem sa e phralen akate soj andre ki grupa. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hem selami bičhava sa e dikhnenge, kola so dikhena amen. Ko miro dikhibe kotar akala praznikja, keda god avela nesavo prazniko, vodinela pes bari polemika. Bašo samo jekh čestitiba, te čestitinel pe nekaskoro prazniko, bilo dali hristijani ili, pogotovo taro o hristijanska tabora kerela pe lafi. Isi amen akalestar but hadisija, kotar o pejgambero Muhammed alejhi selam prenosime hadisija, kote tano amenge zabranimo te čestitina nek, na so zabranimo, nego nane amen nisavi pouka akalestar, nane amen nisavo primeri, kaj ola nekaske gele čestitingje o prazniko. Nane amen nikotar o bare alimija, nane amen asavko predavanja nisave. Ama sar manušipe, pošto živinaja lenge ki sredina akate, phralalen, ko miro dikhibe, bašo akava čestitiba, i programa i tali dali šaj te čestitinel pe o prazniko. Ko miro dikhibe akatar, me sar Kasimi ili bilo savo phrala dživdinaja, hem dživdingja pe uvek ki sredina, kote so sine so različito religija. Na lava me akava zdravo za život te vakerav le, te phengjum, ako leljum te vakerav, akana isi o alimija kote so vakerena, ako tu čestitingjan akaja, akava prazniko lekaske, tu pripereja ko jekh kasapo tabori. Me sar Kasimi nešto kasapo na prihvatinava le. Našti te prihvatinav, soske jekh manuš kova so pakjala iskreno hem verno ko Allah, ov sekako na bi promeninela samo jekhe čestitibaja te lel te promeninel pi religiozno vera. Kote soj talo phanlo. Isi amen akate primera, phralalen, kola so kerela pe buti, amen siem sa akate arakhagjovaja ko duripe, hem živinaja maškar olende, dali bašo katolika, dali Jehovna svedokja, dali so, na džanav so isi razno sekte, akava razno religije. Našti amen, ako siem prijatelja, na značinela akana kaj me leske na sminava te čestitinav leskoro prazniko. Ako me leske vakergjum, bahtalo nek ol tiro dive, ma nadalje nane ma ništo so te ruminav miri religija. Nane ma akalestar ništo. Amen mora harica te dikha, živinaja maškar, phralalen. Keraja da buti maškar lende, siem ki zaednica lencar, ko sekodnevno dikhibe lencar, primer akana ko germansko lafi vakeraja Guten Tag, adava Guten Tag značinela šukar to dive. Ako tu vakereja leske šukar to dive, akate da obratinea tu leja ko jekh kasapo način, isto vakereja leske. Ama leskere religija, o cili talo akaleskoro, samo te na prihvatine leskere, sar te vakerav, te ovel leja ki zaednica te slavine odova. Te le odova te slavine, a inače, ko miro dikhibe, phralalen, te ovav kratko hem jasno, me odoleja na ruminava mi religija, ako nekaske vakergjum ili te čestitinav leskoro prazniko. Mandar odobokha oven selamime. Normalno očekujnum hari poviše vreme, ama tumen zaista, mislam deka našti te stopirinav tumen ko 10 minutija, ama so dikhava, tumen, maksimalno jako šukar. Demek isi amen poviše vreme, kori so šaj pokasno hari te kera poopširno teme lafi. Normalno, akana koga vlezindem već ko Kasimi, avelo kako Irani, znači, jekh kova so but džene džanena le, ov i tano inače but pročimo ki socijalno mreža, pogotovo ko Facebook, kova kerela pe lafi, istovremeno poezi, jekh poezistisko, isi le jekh poezija isto sar kvaliteti hem kapaciteti. Leskere da bukja i tane, amenca pogotovo ki grupa but i tane jaka, hem leskoro veroispoved džala, znači, ko biblijsko aspekti, hem normalno, ov isi le, znači, džandipa istovremeno ko Kurani Azimušani, hem leskoro govor amenge isto ko but interesno, bi dale, znači, poviše vreme, vrednost, te šaj te izjasninel amenge pe dikhipastar sar ov maškar ko vaver religije reagirinela akale divende. Bujrum, kako Irfan. Oven saste. Prvo, mangava selami sa e muslimanenge, e hristijanenge blagoslov e Jehovastar upri olende. Pošto me sijum ko redo te dav mo mislenje, prvo baro pozdrav džala dži ko dekhrani amaro voditeli. Posle baro pozdrav dži ki publika. Sar prvo, akaja tani slobodno tema, te da amaro mislenje. Zamolinava sa e publika, ma te zamerinen mange, so ka dav mo mislenje. Možda nekaske nane te odgovorinel, afi keren mange. Sar prvo, kuransko ajeti nae, niti biblijsko citati direktno ma te čestitina o hristijansko prazniko. Arakhona nesave slučke ki Biblija, ko Kurani, nae o cili te čitina, pa te phena akaja zabrana, šunen phralalen soj zabrana. O Kurani phenela ki sura Bakare, o ajeti 123, hem 183. Propisan vam je post kao prijašnji ljudi, akava i taro Allah naredba. Ki sura 17, o ajeti 32, zabrana za blud. Sura Maide, ajet 3. Zabranjeno vam jesti crv i krv. Ki Prva Mojsijeva 9, o citati 45, hem ki Treta Mojsijeva 14, dži ko 17-to. Jer krv je duša, zabraneto jeste. Izaija 66, o citati 17, phenela: Ko jede svinjetinu, svi će poginuti. Akalea mangava te phenav deka asavke zabrane nae amen ko Kurani, niti ki Biblija. Te na čestitina hristijansko prazniko. Šunen so sikavela amen o Kurani. Te poštujna, te manga, te cenina amare komšija. Savo poštovanje ka sikavav me e komšijaske, ako na čestitinava oleske oleskoro prazniko? Isi ajeti kote phenela: Ako arakhljovea maškar ko nevernikja, napuštinen adala thana. Amen arakhljovaja ki Evropa, phralalen, okružime sijam e hristijanencar, kotar i sekoja strana. Za da te ostvarina odova, te na čestitina Kako Irfan, dali šunea ma? Kako Irfan, dali šunea ma? Soske isi tu hari tehnička problemija, na šungjovea. Akana, haj ka zamolinav tut, na šungjovea, na šungjovea. Ka zamolinav tut, dikh te šaj ikal o mikrofoni em palem čhiv te šaj te ponovine, galiba nekoj javisalilo pes tuke, e normalno automatski isključinela to mikrofoni. Na, na šungjovea ništo, na šungjovea. Na, na šungjovea. Ajde, dži korik tu akava kerea, me ka dikhav te šaj makar nešto te dav informacija e dikhutnenge. Bi ovoline mange, phral so pišinda, znači, jekh, mo akatar so dikhava, znači, okova o poruke, dali ine jekh hristijani ko prašanje. Za žal, rodavajne te ovel ma jekh hristijani, te šaj istovremeno ov da te del akava pe dikhibastar, znači, sar trebela, nego za žal nane ine amen amare okolinate manuš kova so šaj te del amenge ine isto prilika te šaj te dikha sar ov dikhela akaja buti. Znači, na so na mangaja, nego bi mangaja rado te ovel amen isto jekh, znači, jekh gosti hristijani, ma nane ma nisavo problemi, sekoj pe veratar ili veroispoved ovel te dikha, znači, te ova samo po džande akale dikhiba. Kako Irfan, dali ka šaj te ikljove em palem te khuve? Ako šunea ma, dali, ake kal. Najverovatno ka khuvel em ka počinel te produžinel pe kolestar, me ka zamolinav sarinen, širinen kobor so šaj, jekh baro selami normalno sa me dikhutnenge, znači, koj so tane momentalno, sa o ševija, znači, Mustafa Efendija, selami tute, Ibrahim dede, tute isto baro selami, i grupa so tane ma, so ine ma amen, sarine, znači, selami sarinenge da te, isto Zikri, hu, tuke da isto, evallah, so inen ki grupa. Dži korik avela o, ake, avela, mislim, vlezinda andre, a kada dikha palem dikha šunel kako Irfani, samo me. Tamo Irfani. Dobro. Irfan, šungjovea fino? Irfan, dali šungjovea fino? Na, na šungjovea, na šungjovea. Žalosno akava stvarno so but šukar počina te kera lafi, so vavere perspektivatar, hem normalno te šaj ine te dikha. Ama nane problemi, amen ka mukha le hari momentalno dži kori završinel. Ja, ake, isi nekoj so pomožinela le. Tu pokušin te šaj o mikrofoni te, na šungjove panda, kako Irfan, panda na šungjove. Ka irana man dži ko Ahmeti, ako šaj mo phral. Ahmet, havea ma? Nejse, o Ahmeti da na šunela ma. Ahmet? Koja? Da. Ajde kao. Ajde kao. Šunava tu, šunava tu. Šaj te de mange jekh govor soske tut nema jekh interesno. Ja. Tu istovremeno živindan ki Italija, hem akana za kratko vreme alan ki Germanija te živine. Akana na šunava tu ništo. Tu da na šunea ma. Nejse, ka šaj li nekoj te del, dali šunela ma nekoj makar tumendar? Ajde, vaker, šunava akana. Me šunava tu, me šunava tu. Ajde. Dobro, važno je problemi. Ahmet, srekno tute tano okova o prašanje, dali, ake kal. Tu živindan ki Italija. Za kratko vreme selisadilan tari Italija za Germanija, tačno li? Da. Ja. Savi razlika ine megju ki Italija hem ki Germanija, hem sar tu adale vakteste ko inan ki Italija e hristijanconcar, sar tu uopšte akala praznikja doživinea ine, hem dali isi razlika maškar ki Italija hem ki Germanija? Ka šaj akalestar hari te vakera amenge poopširno, dži kori ko kako Irfani namestinela pes? O narodo tano ista, ista religija isi len katoličko, znači lengoro veruvanje tano isto, nane len nisavi razlika ko veruvanje, inače isi razlika ko manuša, sar manuša, sar Italijancija tane pokovle manuša, po bogobojazliva so phenaja amen, po darežliva, po isi len rahmeti so vakeraja amen, dok ko akala ki Germanija tane hari pošudro manuša, po povlečena, na mangena but komunikacija, svatinea? Agjaar svatinava len me, pošto me sum asavki mi buti, me khuva ke sesavo kher ko svako dive, isi ma taro 25 ko 30 kundi ili mušterije, sar te phenav, khuvava, montirinava, kerava, khuvea leske andre, ednostavno khuvela, priminela tu andre, em tu dži kote kerea ti buti, ov nane nigde. Pre te iklove, potpišinela pe em doboka. A dokolku ki Italija, tano vaver, o manuša kova khuvea, priminela tu so dobro, kova toplo dobrodojde, komunicirinea šukar, a baši akava praznuvanje, ednostavno, but, but, but retko šaj taj manuša te vakere leske šukar to prazniko, em adava me izbeginava sine asavko nešto te, ov ka phenel mange, primer, Bon Natale, šukar to srećen Božić, me phenav, aha, svatinea li, ine obratinava pe sine leske, te iranav leskoro pozdrav. Selam alejkum, selam alejkum, Ahmet, selam alejkum sa e phralenge, selam alejkum mandar taro Sevgjuli, me izvinava ma baši mi kamera, nasvalo sijum, ali pratinava te pomožinav isto me phrale, e babe, odnosno e Dehrane, kova so prekrasno vodinela i emisija. Kratko samo mangljum te podsetinav tumen deka isi amen but šuže komentajra, ka čitinav o komentajra, no pred o komentajra te dža, ka zamolinav, ako šaj te predstavinel pe o Šabani taj o baba Karimani, te da lenge da prostor, neli, te šaj i ola da, neli, te keren lafi, dokolku slažinea tu, babe. Znači, ako šaj i olenge da te da prednost, te šaj te keren lafi. Me izvinava, pa najputi baši slika, nasvalo sijum, pašljovava, i adaleske našti mukava i kamera, inače rado bi ovavine me da avdive tumencar ki akaja prekrasno grupa. Sar so vakergjum, o baba Karimani taj o Šabani, ako šaj te muka lenge da isto prostor te keren nešto lama lafi. Ejvallah, sasto, Šizade. O Allah te nagradinel tut, inšallah. Amen hem o Šabani phenđam ka kera ko kraj o lafi, nali, normalno. Ako šunena ma, selami sarinenge. Me bi dava prednost prvo e Šabane, pa posle me ili pa o Šabani te dozvolingja me, nae vrska adava isto. Pa inšallah, ka phanda amen da amare kola so isi amen učenje. Okej. Ake akana alo o kako Irfani, znači, baš mange milo mo phral so prisustina momentalno mange ki kuja, em normalno, šaj na havda amen od prvin sar so vakerdem o redosled, akava ine pred te počnina, znači, kerdem lafi koj sar so te ikljovel, znači, o redosled, andem odluka, znači, o kako Šabani hem o Karimani, o šefi, ka ovel, znači, ki krajka. Dali uopšte o Irfani šunela amen te šaj te produžinel pe govoreja? Kako Irfan, šunea ma li? Tehničko problemi, žalosno, baš mange žalosno so ine le jekh šukar govor akalestar, hem, kako Irfan, dali šunea amen? Na, nejse, nejse. Važi. Aj ka pokušina panda jekh far te mukav mikrofoni leskoro, šaj akana ka ovel amen pošukar mogućnost. Samo moment, kako Irfan, ka šaj te phravi to mikrofoni? Na šungjovea panda, za žal, na šungjovea, za žal, na. Na, neka ikalel o slušalke Irfani. Haj, pokušaj bizo slušalke. Aj bizo slušalke, šaj efendija, so akava isi le pravo. Pokušin bizo slušalke. Akava da šaj te sredina le. Rahman, dali ka ovel tut moguće te šaj te objasnine mange nešto, mo phral? Pa ti, sar mangena ma ki baš Irfane, akana sar ulija kaj buti. Ako, moram te koristinav vreme, moram te koristinav vreme, dži kori ka ov namestinela pe tehničko, znači, problematika, amen šaj, na primer, tut eventualno nešto te puča, te šaj tutar nešto te doznajna. Tu živine isto ki Francija, znači, da, but vreme. Em sar tu prilagodinea, normalno, te okolinate, isi tut komšije Francuzija, sar tu uopšte dali okolinate, na primer, dvižinea tut? Da, mo phral, isi amen akate, isi amen Francuzi, isi amen, znači, poviše verestar so džanena sar neki Francija. E, akana bašo čestitiba, hari, adava i našti e narodoske te na čestitine, soske sar te akana adava, amenge na dozvolinela o islam te čestitina, primer sar prazniko, ali ako i hepten paše komšija, znači, ako vakerela tuke, amen na keraja adava prazniko, e, akate hari, hari situacija amenge stvarno, so, znači, prvo komšija, znači, so trebela tuke, so na trebela tuke, znači, adava komšija pomožinela tut, amenge zabranimo, ama amen pošto na keraja le, šaj leske te čestitina, znači, me mislinava soske na dela amen o Kurani te čestitina da, na dela amen, ko nisavo obzir, ama šteta e ki adava so ki asavki država živine, hem primer akana soj popaše komšije, znači soj Francuzija, ola odobor ka dadeskere, paposkere, kola but berša adava slavinena le, ama amen na inem nikoj hem ništo te vakere narodoske, mora te čestitina. A zar islam na dozvolinela amenge, phralalen? Te ove sasto, pre te džav ko Kasimi, kako Irfan, ka pokušina pana jekh far, šunaja me? Kako Irfan, dali šunaja me? Nejse. Kasim efendi, dali ka šaj te postavina pana jekh tuke, pa isto adale moment ka dikha dali o kako Irfani, Šaj, šaj. Kasim efendi, mo prašanje, tu so kerdem hari lafi, mange isto dobro kaj entuziazmo sam da, znači, ko adava stepeni, manglum zaista te džanav, pošto tu avdive vakerdan jekh šuži slučka so desisalilo pes pogotovo te unukoncar, hem manglum adatar hari poopširno te kera lafi, soske isi amen, amen, sar so navedinum, znači, prethodno, početak, isi amen maksumija kola so dvižinena pe hristijanska, Tamam. Dikhena vera hristijanska čhave, znači, slavinena, hem normalno dobinena pokloni i taka dalje. Sar tu reagirindan koga ale te unuke, em akava nešto desalo pes tute, te stranatar, sar tu uopšte reagirindan sar papo ili potočno te vakerav tuke sar to unuko? A, dikh akana, na sijum ko prisustvo nikaske, hem na mangava da prisustvinav ko lenge tradicije, ja, akala i tale tradicionalno, kova so nane amen nisavo dokazi, ni ki Biblija, ni ko Kurani, a akala rođendanja o manuš trebela te slavinel. Nali? Soske ni o pejgamberi da amaro Muhammed alejhi selam, pa niti o ashabija, nane amen nisavo ashabko kaj nekoj slavingja e pejgambereskoro da rođendan. Na samo te kera kotar o pejgamberi lafi, nae doslovno manuš, sopstveno avdive kova so džanela koga i bijamo ili sar i bijamo, nae amenge dendo te slavinel pe o rođendan. Ama, ake za žal, amen mangaja jekh tikno veselje, jekh tikno radost te ajnara ko adava te ajnara, bizo namera te rumina amari religija. Me sar Kasimi, man isi ma unukja, hem sarinen kola so isi nek oven saste, kola so džana ki škola, 9 beršengiri unuka isi ma, isi ma 4 beršengere, 5 beršengere, ali nane ma nek oven saste sarinengere, pa i mle da. Sekako me sijum jekh manuš kova na slavinava nisavo prazniko, ali živinava ki asavki phuv kote so mire unukja posedinena asavki škola, kote so isi razno manuša kola so i tale lenca, kotaro razno religiji. I akana, akava i talo jekh slučaj, kova so o čhave džando ki škola, sekoj džanela kaj nekaske anela Dedo Mrazija, kaj nekaske akava, agjaar podučinena len, agjaar kerena len. Ama međutim me čačipaske lilum unukonge poklonja lilum, odova našti te garavav kaj lilum lenge poklonja, sebepi soske, ama odola poklonja kola so lile pe lenge, nane lenge vakerdo, angja tumenge Dedo Mrazi ili na džanav so, ili na džanav so, ali, nego striktno vakerdo kaj kindo talo kotar amendar sar poklonja lenge. Soske tajsa sebepi kola ka džan ki škola, ka oven pučle, a ola džane da kaj ka dobinen gešengija, čhavalen, phralalen. Ka oven pučle amare čhave, pa ka pučel, me unuka ka, primer, ka pučel akana, amende džanaja kate sar. O Germanija hari sa radoznalost, isi len baro ko akava. Ola baš vodinena evidencija akale bućenge. Hem ka pučel mire unuko, dobingjan li nešto gešeng, pa mo unuko ka vakerel, na, našti na dobingjum, soske na dobingjum, pa amen siem muslimanja ili na džanav so, ili na džanav so. Me adalea osetinava ma, phralalen, isi negiriba. Amen dikhaja o sveto između hristijanja hem o muslimanja uvek sine problematično. O jekh asavko ka avel ko negirajne, ka negirinel pe, mo unuko ka negirinel le sar muslimani, ka dikhel le harica vaver čhane, hem ka bičhavel le negde ko koja škola, ko da Sonderschule, amen vakeraja ki Germanija Sonderschule. Soske? Sebepi samo odoleske, mada isi le harica prednosti, ama adava i tano. Ko miro dikhibe, man adava čestitiba na anela mange nisavi šteta, me ačhova mange ko mo dini, ko islam, ne, ama te čestitinav leske, na em odolestar te gubinav nešto, soske amen da slavinaja nisave rođendanja, amen da slavinaja e pejgambereskoro rođendan, amen da na džanaja tačno dato amare pejgambereskoro. E, akana so učinkerena amen akala bare alimija, akana, pa te liljan te čestitinen leske, tu lea leskiri vera, pa tu lea leskoro akava, ili podržinea leskiri vera, ili na džanav so, na džanav so, me na podržinava le ništo adalea. Amen džanaja, džanena o phralja kola so vodinena pe kotar o tabori, te phenav, amare phralja kate so o Jehovna svedokja, kaj nešto asavko, nane, na postojnela ni ki Biblija te vakerel tuke nekoj, te vakerel, pa ma čestitin leske akava prazniko. Asavko nešto na postojnela. Ama, ma te la lengiri tradicija. Ma te la lencar te ova ko sklop, pa te beša zajedničko lencar te slavina odova prazniko. A inače, agjaar ako lelum me te slavinav ili te akava te čestitinav leske, ma nane ma. Jek sekunde, kate šum, Andre, jek sekunde. Ne? Odova ka mandar ma te ova but te dugovlačinav, soske isi phralja kola so ka mangen panda te keren, a inače isi akalestar tema te kerel pe, isi tradicionalno, isi racionalno, isi sa akala buća, ali nane ma. Ov se složim, efendije, sar so vakerava, znači, sekoj isi le po dikhiba, sekoj isi le po razmisliba, Normalno, na smenea te beša, na primer, te vakera jekh jekheske, akava tano greška so kerea, ili akava tano šukar so kerea, nego ma te bistra, istovremeno dvižinaja amen manušencar ki okolina kola so tane zaista, znači, amenge potrebna, sar komšije, sar vakerom doktori, sar učiteli, lencar, znači, te komunicirina. Normalno, 100% ine ko pravo, ako bešaja te kera lafi i vera e praznikoncar na smenea te mešina la, akava tano potpuno ko pravo, ama istovremeno ma te bistra, znači, manušipa moram te sikava. E, kako Irfane, mislinava deka isi amen zaista pana problemija, mislinava deka kako Šaban tu ine ko redo, te počne tu te kere to muhabeti lafi. Ako slučajno vlezinela pokasno kako Irfani, normalno ka del pe leske 100% i mogućnost te šaj te objasninel pes. Bujrum, kako Šaban. Ov sasto, pozdrav mandar sarinenđe, šukar rat, sarine koj akate dikhela amen, šunela amen, pratini. Me spreminđum miro obrazložiba sar me dikhava ko akava ki osnova o biblijska stavke ili biblijska izveštaja so isi amen. Em i tema tani, phenela, dali šaj me sar Jehovino svedoko te čestitinav o prazniko e manušenđe taro javera religije. Amen sar Jehovase svedokija trudina amen te živina sprema e Devleske načelija hem o merilija. Merilija kola pišime ki Biblija. Sigurno so sar o avera manuša hem amen sijam grešna, odolese amen borinaja amen kozom šaj te ićera amen ko odova so pisini ki Biblija. Me lično, dži akana na arakhljum ki Biblija te ovel pisimo o datum e Isusesro bijando dive, em na čitijum da di jekh poslanik ko isto te slavini piro odova bijando dive, pa ni o Isus. A baš naprotiv. O Isus ple učenikonja vaćerđa te setinen pe ko olesoro meriba, pisimo ko Prva Korinćanima, 11-to šero, 21 dži o 26. But praznikija da isi len pagansko poteklo. Popendžardo izraz akalese tano babilonsko poteklo. Hem isi len but tradicije kola tane čhivde ko odola praznikija so ićerena len. A but praznikija tane naročito tega te odredime, keda ko purano Babilon slavinđe pe te obožavinen e načačutne develen. O religiozna simbolija, o ceremonije, o predmetija kola koristinena pe ko odola praznikija tane čin na obožavanje ili pa čin na idolopoklonstvo. O Jehova uvek opomeninđa amen, hem sikađa ple narodo te na mešini pe javere manušencar. Akate šaj te koristina o stavke kotar Vtora Mojsijeva ili Izlazak, 34-to šero, koj ka mangel šaj te pratini me. Vtora Mojsijeva 34, 11 dži o 16. A ti drži ono što ti danas zapovedam. Evo, oteraću ispred tebe Amoreje, Hanance, Heteje, Ferezeje, Jeveje i Jevuseje. Čuvaj se da ne sklopiš savez sa stanovnicima zemlje u koju ideš, da to ne bude zamka među vama. Nego srušite njihove oltare i oborite njihove obredne stubove i posecite njihova obredna debla. Ne klanjaj se drugom bogu, jer je Jehova Bog koji traži da se odanost iskazuje isključivo njemu. Takav je on Bog. Ne sklapaj savez sa stanovnicima te zemlje, jer kad budu obožavali svoje bogove i prinosili žrtve svojim bogovima, pozvaće i tebe, pa ćeš i ti jesti od njihove žrtve. Ka zamolina samo te phanden o mikrofonija, čhavale. Onda ćeš uzimati njihove kćeri za svoje sinove i njihove kćeri će obožavati svoje bogove, pa će navesti i tvoje sinove da obožavaju njihove bogove. Isi amen isto ki Treto Mojsijeva ili pendžardi Levitsko knjiga, 18-to šero, akate isto isi hari pobute stavke so mangava te koristinav len. 18-to poglavje, taro 1 dži o 5 prvo ka čitinav. Jehova je još rekao Mojsiju: Kaži Izraelovim sinovima i reci im: Ја сам Јехова, ваш Бог. Не чините оно што се чини у египатској земљи у којој сте живели, и не чините оно што се чини у харанској земљи у коју вас водим, и не живите по њиховим одредбама. По мојим законима поступајте и мојих се одредаба држите, и по њима живите. Ја сам Јехова, ваш Бог. Држите се мојих одредаба и мојих закона, јер оне значе живот ономе кој се држи. Ја сам Јехова. Ko akava isto poglavlje, 26-to hem 27-to stavko: А ви се држите мојих одредаба и мојих закона и не чините ни једну од свих тих одвратних ствари. Нека их не чини ни онај кој е пореклом Израелац, ни странац кој живи меѓу вама. Јер све те одвратне ствари чине људи кои су у ту земљу дошли пре вас, и зато је земља нечиста. Te isto dikhaja da obredija, o zakonija, o ceremonija kola so ćerđe len o manuša anglo e Devlesere ačha tane gadna, na mangela le odola buća. I odolese valjani te pazina ko odola praznike ili obreda so o manuša ćerena len, dali tane ispravna ko e Devlesere ačha. Dali amen sijam dužna te opomina amare amalen, kola so slavinena asavke praznikija, kola so isi len babilonska tradicija, ili pa na interesini amen? Ka mukha olen ki zabluda, pa neka ćeren so mangena. Isi ko Ezekiel da disave stavke so mangava te čitina zaedno, 3-to šero, 17 dži o 21. Ezekiel 3, 17 dži o 21. Сине човечи, поставио сам те за стражара над Израеловим домом. Слушај речи из моих уста и опомини их у моје име. Кад кажем оном кој е зао: „Умрећеш“, а ти га не опоменеш и не проговориш како би га одвратио од неговог злог пута и сачувао му живот, он ће умрети због свог преступа, јер зло чини, али ћу негову крв тражити из твоје руке. Али ако ти опоменеш оног кој е зао, а он се не одврати од свое злоће и од свог злог пута, он ће умрети због свог преступа, а ти ћеш избавити своју душу. Исто тако, ако се праведник одврати од своје праведности и почне да чини неправду, и ја поставим пред њега камен спотицања, он ће умрети, јер га ниси опоменуо. Он ће умрети због свог греха и не ће се памтити праведна дела која је чинио, али ћу његову крв тражити из твоје руке. Али ако опоменеш праведника, ако упозориш праведника да не греши и он престане да греши, остаће жив, јер је прихватио опомену, а ти ћеш избавити своју душу. O Devel uputini amen te opomina okolen kola tane ko pogrešno drumo. Ko Matej 22:39 vaćeri pe te manga amare pašutne sar kokori amen. Koj amaro pašutno? Pa na samo mo phral, mi phen, mo dad, mi daj, pa na samo čak ni mle religiozna ili duhovna phralja, nego svako manuš kase valjani pomoć, a amen šaj te pomožina le. Ov i tano amaro pašutno. Sar šaj te pomožina amare pašutne? Ko Matej 18:15, kad čitina ote da, koj mangela šaj te pratini. Matej 18:15. Ако твој брат почини грех, иди и укажи му насамо на његов преступ. Ако те послуша, придобио си свог брата. Isto ko Prva Jovanovo, znači poslanica taro Jovan, Prva Jovanova, 4:20. Ако неко каже: „Ја волим Бога“, а мрзи свог брата, лажливац је. Jer ko ne voli svog brata koga ne vidi, ne može voliti Boga koga ne vidi. Kalea valjani te mothova odova mangipe amare pašutnese. Odolese dava akala stavkija, isto pana ko Poslovice ili Priče Salomonove pendžarde, 18:24. Poslovice, 18:24. Ima ljudi koji su spremni da unište druga svog, ali ima i prijatelja, privrženijih od brata. Ako mangaja o šukaripe amare pašutnese, amen hijam dužna te opominare hem te uputina le, ako počinđa jekh pogrešno drumo te džal. Nali? Ako iskreno mangaja amare pašutne amalen, komšijen, kola so nane ki amari veroispovest, dali ka podržina olen ko lengoro idolopoklonstvo? Akalea. Sar šaj te podržina len? Pa korkori odolea so ka čestitina olenđo prazniko, ko vola slavinena len. Sprema amaro veruiba, ola tane ko pogrešno drom, kova so legari ki provalija ili har, pendžardo lafi nekase, to jest ka oven osudime taro Devel ko meriba, sebepi o idolopoklonstvo kola so ćerena. Ako dikhaja amare pašutne, amale, komšija, kova so džala pogrešno drom, kova so legari le ko meriba, pa nali hijam obavezna te opomina le, hem te uputina le sar so čitinaja ko stav. Dali ka mothova amaro čačutno, phralikano mangipe tegate, ili ka irana amaro šero pa ka phena, sa mangela neka ćera. Ako o Devel na uputini le, me li ka uputinav le? Pa o Devel baš odolese hem koristini amen e manušen. Prekalo amende, ov uputini hem opomini e manušen. Ako amen odova na ćeraja, o Devel ka koristini nekasavere, ama so ka ovel amencar. So ka adžićera palo odova taro amaro Devel amen. Ako amen uputinđam jekhe manuše ko čačutno drumo, ili pa na iranđam le taro odova pogrešno drumo. Zamislinen, ko than te opomina e manuše te irani pe taro pogrešno drom, kova so legari ko meriba, amen čestitinaja lese odova drom. Dali? Ej, amala, komši, phrala, phravdo to drom. Harlija to drumo kova so pođija. Srećan ti put. Ups. Srećan put. Savi sreća? Keda o drumo lesro kova so pođinđa le, legari le ko meriba. Šaj li te čestitine nekase phravdo to drumo, a džanea o drumo od kaj so džala, legari le ko meriba. Ćerela idolopoklonstvo, a o Jehova odova hič na mangela. Pa zarem ka čestitina nekase srećan ti praznik, kolea ov ćerela idolopoklonstvo i odolese ka ovel osudimo ko meriba? Me manđe. Me našti dikhav nikas te ovel po pogrešno drumo, a te na opominav le, hem te uputinav le. Odolese, na ka podržinav le ko odova so ćerela ili slavini, pa te čestitinav olese olesro prazniko, kova šaj ov i nesvesno, kaj odolea so ćerela, ćerela idolopoklonstvo, slavini odova prazniko. Koristin i prilika te opomine e pašutne ko vreme, dži pana na resla ki provalija taro pogrešno drumo. Ma te adžićera dži tajsa, dži te nakhel o prazniko, šaj tajsa ka ovel kasno. Ćer odova pana avdive dži isi tut prilika. Ma dikh te pašutne sar džala o drom kova so legari le ko meriba. Te kandla tut, ka kurtaline hem tut, hem ole, prema ova biblijska stav. Oven saste. Tamam, celo vreme ine o kako Irfani andre, ama mislinava iklilo pale, nane amen akana i mogućnost. Uspane te puča dali sa u redu. Mislinava deka akana već o vreme alo amare šeh efendijaske, o sajdi manglo efendija, selamun alejkum, Sultan efendi. Normalno, o redo akana tute, baš sar tu dikhea akana sar jekh ševo, kova, kao Irfani vlezindandre? Da. Afi ka kere mange, ka dikha, ka pokušina pana jekh far, akana, dobro. Ejvala, Irfan, dali šunaja amen šukar akana? Avdive nane dendo leske te kerel. Kako Irfan, dali šunaja amen? Na, na šunela pes. Dobro. Nane tano momentalno tute ko kova. Na džanav soj o problemi. Pokušin bizo mikrofon, bizo slušalice, haj ka zamolina tut. Ikal o slušalice. Ov iklo skroz avrijal. Hajde, nema vrska. Nešto isi le sigurno si tehničko greška, leste. Najverovatno, najverovatno. Bujrum efendim, ti misla, em sar tu bi, sar ševo efendija, normalno. Isto bi vakerav tu da ikljovea taro amaro sajdimo manglo efendija o Ismeti tari Francija, lestar, bravo, bravo. Neke selami, aški nijaz dži leste, hem sa leskere manglende, te dikhela amen normalno. Hem, bujrum, objasni sar tu dikhea akale momentende o praznike, hem sar tu reagirine efendi, bujrum. Evo. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Selami sarinenge, e phralenge tari celo grupa, e phralenge so andre ko live, sa e gledačenge, i zahvala priperela samo Allaheske, leskere pejgamberenge, hem ujedno amare pejgambereske Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, hem leskere najpaše familijake, ehli bejti, ashabija, tabeina, tabe tabeina, hem dži ko jevmul ahiri, sa so ka sledina ko drumo. Evo, bismillahirrahmanirrahim. Me bi lava prvo bašo akava govor, kote so amen prvo ka kerav lafi so živinaja avrijal van tari amari phuv, kote so živinaja ko jekh than esavko katoličko ili pa pravoslavno, ili sar te objasninav, na džanav. Znači, amen akava prazniko na slavinaja le apsolutno, kote so lela pe poviše o katolička hem o pravoslavna manuša, bašo 24., 25., bašo 31. hem 7. januar, nali? Kariman efendi, dali šunea ma? Me šunava. Ka šaj samo hari poviše te digre, soske šuškinela. Akana? Akana pana pošukar, ja, bravo. Soske okola, bujrum. Ej. Znači, kote so lela pe akala trin date, kote so vakerena bijando i o Hazreti Isa alejhi selam, amen sar ko veroispoved islamsko, na pakjaja ko ništo esavko, deka potočno bijamo tano akava dive, akava lela pe jekh pagansko veruvanje, kote so manuša možda čhivge peske data esavki, nali, odova desinela pe posle, palo Hazreti Isa, desinena pe akala bukja, kote so iklola jekh Sant Nikolaus i Santa Claus, i na džanav sar te objasninav le, kote so ov kergja peske akava, kote so podaringja disave podarokja maksimenge, hem so angja jekh esavko običaj, kote so šaj te slavinel pe akava, ama dodeka čačipnaske keraja lafi, ko islam na dela amen agjaar, ama amen so živinaja ko stranstvo, znači amen na slavinaja le. Ka irana ma ko jekh, nane hadisi, nego kaj tani jekh fetva taro Ibn Kijame, nali? Kote so vakerela, ako manuša slavinena esavki jekh buti, i tu lende prisustvujnea ki lengoro 21 prazniko. Znači, tu preperea taro odova narodo, deka tu slavinea adava prazniko. Ama sar dodeka, ako nekoj esavko kerela, tegani automatski preperela kote, ko lengoro esavko jekh neverstvo, kote so ola verujnge i tu da perea sar lenge. Ama dodeka ako tu ili me ili bilo koj taro phralja na slavinela akava prazniko, automatski ništo nane sporno, amen te ikera amen ko amaro zakoni sar so dela, nali, amaro islamsko veruvanje. Pa amen ked ka dikha, me bi dava jekh kuransko ajeti, ki sura Nisa, 171-to ajeti, ka citirinava ajeti, pa posle ka prodolžinav, ka dikha hari dalje sar avela akaja situacija, dali amen sminaja ili na sminaja, a pokasno pale ka objasninav hari ako šaj, ako dingen ma vreme, vakti, ejvallah, ako na, ka ačhav ko 10 minutja, keren mange halali. Nali, hem ka objasninav soske, hem sar mora te ponašine tut. Bujrum, bujrum, prodolži. Ki esavki jekh država, te so živinaja. Prodolži, nane problemi, bujrum. Evo. Bismillahirrahmanirrahim. Bujrum. Vakerela o Kurani, 171-to, ki sura El Nisa, štarto sura. O sledbenici knjige, Jevreji i Hrišćani, ne zastranjuje u svome vjerovanju. I o Allahu govorite samo istinu. Mesih, sin Isa Merjemin, samo je Allahov poslanik i riječ njegova koju je u Merjemu dostavio. I duh od njega, zato vjerujte u Allaha i njegove poslanike i ne govorite: Trojica su. Prestanite, bolje vam je, Allah je samo jedan Bog. Hvaljen neka je On, zar On da ima dijete? Njegovo je ono što na nebesima i ono što je na zemlji, i Allah je dovoljan kao svjedok. Znači, akava tano o ajeti tari sura El Nisa, kote so vakerela amenge o Hazreti Isa nane nešto esavko slično, deka ov tano samo jekh poslaniko ili pejgamberi, kote so ov da phiragja duša, nali, normalno, ki dunjaja, kote so živinaja akana amen, hem o Allah udahningja ki daj leske, nali, preku Emin Džebraili leskoro da. E akana, me mangava kale ajetea te prodolžinav kote so keraja lafi, ka lav isto lelum jekh citati taro biblijsko kova, nali, kote so vakerela, ka čitinav odova da ako šaj, ako sminava, ako dingjen ma dozvola, normalno. Znači, ka roda le amen odova ko Matej 6:9, hem ko Luka 11:2. O phralja džanena taro biblijsko redo sostar kerela pe lafi, znači ka pokušinav te čitinav le odova da, pa zaedno posle ka dikha. Vakerela agjaar: Oče naš koji si na nebesima, da se slavi ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude Tvoja volja i na zemlji kao na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim, i ne uvedi nas na iskušenje, no izbavi nas od zloga, jer je Tvoje carstvo i sila i slava uvijek velikova. Amin. Akate akala duj citatija, isto kote so o Hazreti Isa mangla te vakerel deka ov tano jekh stvorimo taro Allah Azze ve Dželle, znači nane, sar te vakerav, bijando taro Allah, pošto na dolikujnela Allaheske, o Allah ni bijanela, ni pa ženimo, ni pa ka bijanel, ni pa niko ole kova normalno. Amen akala stavkija so laja len akana avdisutno dive, kote so amen akava prazniko na slavinaja le. Me mislinava kaj dosta phralja taro islam, hem taro biblijsko redo na slavinena dosta džene. Ama amen so živinaja ko stranstvo, nali? Kote so živinaja van tari amari država, madam ki amari država nane muslimansko, oj tani hristijansko, ka lav jekh primer mandar me lično tari mi buti, kote me so kerava buti. Erati ka vakerav. Ola slavinena peske sa akala praznikija, ko istovremeno na imiranava tari buti, mora te kerav o revers, i čestitinena mange akava vakero 24 dekembri, kote so avela Božik, i sar te vakerav, na, Božik, na džanav sar te objasninav akava. I vakerena mange čestito o bijando dive. I me lenge obratinava ma. Nek ol tumenge da čestito tumaro dive. A na vakergjum mo dive ili amaro dive. Znači tumaro, kote ked ka vakere tumaro dive, znači tut nae tu nisavi koja, mora te prilagodine tu ko jekh sistem kote so živinea, opomena. Olen isi len, na te na ovel len opomena, len isi len opomena. Ako me ko akava sar akhljagjola ko esavko jekh slučaj, man nane ma nisavo širk, ili nane ma nisavo gjunahi, ili na džanav sar te objasninav akava, man nane ma apsolutno ništo odolea. Soske me na slavinava le, hem me na vakerava le mange, me vakerava lenge. Bašo lengoro prazniko, akava kote so ola verujnge, kote so ange akija situacija 24., 31. ili 7., nali, januar, on odova ikerena. Dodeka me odova na ikerava le, apsolutno, dosta phralja katare na ikerena le. Lafea šaj te vakera me slavinava akava okova, ama o čačipa nane istina, kote amen so na slavinaja akava. Ama sijum dužno te iranav lenge lengoro o pozdrav ili o čestit so dena ma, soske ako na sijum me integririmo ki adaja država, nali? But i značajno amenge i integracija kote so živinaja. Pa ka lav panda jekh primer, ako dozvolingen. Kote so isi amen but muslimajna, taro arapska phuvja kote so živinena akate. Na samo ki Italija, nego ko but, but, but phuvja katolička, pravoslavna, kote so on slavinena isto akava prazniko, kerge pumare kherende el ke olada, radujnena pumare čhaven, ili pa o čhavelengere vakerena lenge, dikh okola kerena, soske amen da na keraja akava prazniko. I te lav primer akate isto deka on so kerena, e čhavenge sikavena akija kultura kote so živinaja amen akate. A dodeka mande odova nane. Me samo šaj te vakerav o čačipa, deka me adaja elka ili pa na džanav so, na džanav so, na kerava odova bukja. Znači, isi dosta dokazija ki mande, tari mi strana deka me akava na kerava. E akana. Ako amen arakhlja amen ki jekh situacija javer panda jekh, phralalen, avdive sine jekh diskusija između o phralja, ne mora te napomeninav kaste akana, isi le džamutro ili isi le bori italijanka tari pravoslavno ispovest. Znači, našti te odbinel, ako madam ki me vakergjum me čhaveske, na sminea te ženine tu akale džuvljaja, a već mo čhavo ženingja pe ili mi čhaj, me našti te džav kontra lende više, soske me čhave i tane, nali? Ama preči mange mo Allah nego me čhave, oja, pravo. Odova apsolutno preči mange mo Allah nego me čhave, soske me lestar sum stvorimo. Ama ki asavki sredina kaj so živinaja, znači, mora te džav te posetinav me maksimalno. Ako me na geljum te posetinav len, madam ki lengere o Roma ili o Romnja, vakerav tane taro javer ispoved, akate automatski me sijum ko jekh problemi, nali? Ko jekh problemi but baro. Avdive kergja pe odova lafi andre, kote so isi phralja ženime, lengere čhave, lengere čhija ženime i tane avere religijaja, znači nane samo so isto. E akana, ko akava sa, mange nae ništo sporno te vakerel, ja mange neko čestito prazniko i me te iranav leske, soske integriringjum ma ki akija država, e mora te ponašinav ma agjaar ki akija država. A me odova so na trebela te kerav, me na kerava le, apsolutno. Opomena. Isi len lende. Znači, amen kaj so živinaja akate ki akija država, isi amen phralja akate so živinena ki Italija, džanena italijakoro sistem, sar prvo te lav e Ahmete ko primer, živingja dosta berša ki Italija, akana preselingja pe ki Germanija, kaj so živinela isto katoličko phuv, nali? Mangljum te dav jekh primer samo ko odova. Akala manuša akate dozvolingja amenge te kera džamija. Dozvolingja amenge te slavina amare praznikja, Bajrami, kerena amenge čak što više čestito amaro Bajram. Ramazani poštujnena amen. Mukhena amen te beša khere ko asavke praznikja amare. Keda isi amen. Znači, ola svatinena odova, e me lenge našti vakerava deka tano neverniko ili kjafiri. Soske prihvatingja mande mi religija, hem me živinava akate. Hem džamija isi amen, džaja kldinaja ko džamija. Nali? Ili pa kerena mange hajrlija mo prazniko. Kurban Bajram, Ramazani keda keraja, Matemi keda keraja, Redžep keda keraja, Šaban keda keraja. Sa akala praznike so isi amare štar muslimanska, ola prihvatingje len. Kad bi na bi prihvatinena sine asavki integracija amen te ova lencar, soske onda ka amen avaja akate te živina. Man nae ma pravo te vakerav leske kjafiri, nae ma pravo te vakerav leske te ovav neposlušno, soske prihvatingja me praznikja da akate ov. E amen da sijam mora te ova prilagodime ko lengere praznikja, kote so ola slavinena. Madam ki olengere praznikja tane paganska, ama amen živinaja ki asavki jekh sredina. Me bi zamolinav e phralen sarinen ma te haljoven amen greška, prvo man ma te haljoven greška, soske živinava ki asavki sredina, možda 37 berša kate sijum. Znači, me mora, ne mora, mora te integririnav ma kate. Kad bi ova khere ki Makedonija, isto kad bi kerela mange jekh ortodoksko religija, kote so ikerela pe amende ki Makedonija, nali, ko Balkan, čestit praznik. I me te na dingjum leskoro odgovor, ov sasto, nek ol tuke harlija tuke da, to prazniko, so kerela mange, vakerela. Kerela ma tari buti, ili ka kerel ma nešto aver, a živinava othare, isi ma familija. O Allah vakergja jekh buti. Farzi tumari buti. Ako na kergjan buti, gada našti te čhavenge. Khere ki Makedonija nane amen socijalna pomoćija bare. Akate ki Italija apsolutno nane pomoć nisavo. Ake o Andreo phral vakeri, isi pa dosta phralja so isi so živinena ki Italija. Ake o phral Andreo, o Ahmeti, neka vakerel. Neka mukhel ma, te vakerel mange hovave, akava nane agjaar. Akava je tačno. Italija o životo sistem tano sar ki Makedonija isto. Pale elhamdulillah, so isi amen akija buti, amen so živinaja akate, pa mora te integririna amen asavke manušencar, ako kergja mange harlija, ov man na kergja mange ništo, me na slavingjum o prazniko. Samo čestit kergja. I me obratingjum leske, ov sasto, nek ol tuke da to prazniko harlija. A ako me učestvingjum ko leskoro prazniko so kerela le, lea zaedno, tegani me sijum lendar jekh manuš. Tegani sijum me jekh manuš lendar. A na, ako kergja mange samo harlija. Na džanava kobor svatingje mo phralja, na džanava kozom ka haljoven ma. Možda sijum greška, ama Allah inšallah ka oprostinel mange, ama akava tane sa detalja kote so amen esavki buti keraja la, hem mora te integririna amen. Dehran, ov sasto, selami sa e phralenge ponovo, ali pokasno pale inšallah te obrazložina pana nesave bukja ko sine vreme, vakt. Me selamin kerava celo publika so isi tli, hem so dikhena amen sarinen, sa andre akale phralen, hem ujedno ki amari grupa kote so i tane akala 25 dži ko 30 džene so sijam, nali? Hem ujedno selami baro džala dži ko mo šeho, ko baba ko Ismeti, Francija, Paris, ko amare dervišija. Akate so sijam me hem o Rahmani zaedno avaja lestar. Selami dži ko phral ko Sevgjuli, točkani, khuvgja amencar andre, nek ol sasto, so kergja amenge akava selami, hem selami celo tumare familijake. Samo ma te bistra, mangava te vakerav taro šeh Ismaili, baba Tarzani rahmetli, nuri šad olsun. Ov man prvo kul hu Allah so sikagja man. Madam ov siklo sine taro mo papo, taro Karimani, ama ov man sikagja man. Oven saste. Mukhava avereske than, oven saste so šungjen la. Ejvallah. Ejvallah, Sultano, adaleskoro sebepi amen akana tutar redo sikljova. Znači, kaj ti eta kova so džala, šukir, znači, prodolžinela, em inšallah ka ačhol ko para, para manušja. Kako Irfan, dali tuja isi amen mogućnost te šaj te hava amen? Galiba nane dendo avdive sino dive kako Irfaneske, sar so dikhava, te kerel lafi. Nane, nane, na šungjove, kako Irfan, našti. Na džanaja soj tano problemi, jekh jedno. Ka zamolinav tut samo tu, babe. Ka zamolinav tut jekh, dali šaj khula taro aver profili, taro čhave. Nane problemi, nane problemi, šaj te kerel isto vaver, taro vaver profili da, ama na džanava dali uopšte akana vreme isi le, mangela te vlezinel. Soske me bi vakera pokušin te ikale o zvučnikja em akal te kera lafi, kako Irfan. Ama ov da galiba na havela amen. Nane problemi, onda bi... Abe, da, prekinimo, phanlo e mikrofoni. Kako Irfan, ajde ke pokušin ta. Nek ikalel o džeko tari koja taro kompjuteri. Ikal o džeko tari kompjuteri. Treba te ikale, banana so čikjan odova kompjuteri. Nane, nane, nane. Mora te vakerav, žalosno so, kako Irfan, mučno objavinava mi poviše, znači, po dan hem po kova pogovor, ali ka vakerav tumenge izuzetno lafi, izuzetno komunikacija ine le, pre te vlezinel akate, znači, fenomenalno govorinela, hem realno da, hem mora te vakerav, but iskreno dikhela, hem iskreno da vakerela bašo akale situacijake. Jekh taro delo kova so ov pokušinela celo vreme te branel, hem te vakerel, me ka vakerav len akana, ako soske nane amen adaja mogućnost olestar. Ov istinela, znači, nisave bukja so tane realna, za primer, pošto amen živina ko hristijanska phuvja, dobine, znači, lendar pomoć, znači, sar so vakeraja amen Weihnachtsgeld, za žal našti te izgovorinav le romane, ama inšallah ka pomožinen ma o phralja, so značinela adava amende u rekoli, sar vakerela pe adava lafi, me našti te izgovorinav le. Ama mislim, Božiko i tano akal, neli? E, Božikoske love, sar šaj amen te dozvolina koga kerela pe prašanje, znači, bašo love, togaš amen šaj sa te akceptirina, akala tane oleskere lafija, a ako kerela pe, znači, dži ko čestitke, normalno sarine odbeginena, na keren pe vakeren. Akala tane, sa tane, kako kere lafija. Sar so vakerdum, žalosno so našti te del amenge pobaro govor akalestar, ama ki aver prilika, mislinava deka ka uspejnela amenge, hem nane mislinava te odbinela amen, ko ka ovel amen pana asavki jekh emisija, ov te objasninela amenge dži togaš, mislinava deka ka del amenge kova. Ka irana ma kako Šabani, ka šaj li tu samo te de ma jekh odgovor, em pohari te završina amari emisija, kako Šaban, soske kerdo pe lafi bašo Weihnachten. Tut te obratinava ma, soske tu ki Germanija živinea, poviše džanea katar, sar i tano to razmisliba. Šaj li, na primer, te razdelingju Weihnachten em o praznik so i tano lengoro, hem eventualno so amen prifatinaja adala love, hem eventualno keraja len kjafira ili na mangaja te ovel amen lencar buti. Sar tu dikhea akale situacijatar? Hine hari prekid, ama mislinava da Halili sostar pučea, bašo pare so dena amen slavi baš ze o Božići, nali? Jer but džene akalestar ćerena da lafi, pučena da, diskutirinena sose lea odola pare uopšte, nali? Znači, isi buća kola so namenime dise bućaće, isi buća kola so šaj te promine i namena len, znači, prenamena. Nali? Ako ov dinđa ma mire rodendenese jekh poklon kova so isi le oznaka ili na džanav bilo savo način, me šaj le odova poklon te frdav le, primer. A i šaj te dav le nekase averese, kase ka ovel ko korist. Dijekh šej ili bilo so. O pare da ađahar isto. O pare i ne mora te koristinav le me bašo praznike, ako dinđa ma praznikose, šaj te platinav dijekh računi, ili pa odole parenca šaj te dav avere manušese, ka šaj te pomožinav le, ka dikhel hajri odole parendar isto, nali? O pare so dela amen, na čhivela amen zorja te slavina o prazniko. Znači, sila na čhivela amen te slavina, nego te manglan sledujničar, sar sa e radnikonđe, ađahar tuđe. Nali? Akana amen so ka ćera odole parenca, odoja tani amari buti. Nali? Odoja tani buti so ko pare kedaj, amen šaj te ćera prenamena e parengri, nali? A kedaj tane buća, poklonja, na džanav so avera, e će vaćerđum, nali, manđe keda dena ine ki buti, odola tikne kese, čokoladencar, me phravava ine hem dava me amalenđe odote, odola so slavinena, so ćerena. Odobor, na koristinđum le. A o pare, znači, prenamena, nali, koristinđam diso aver te ćerel pe, ali na te slavina o prazniko. Odobor. Ja, akava tano žalosno so našti e kako Irfane te kerav le, na džanav li ka ovel, Pa, me mislinava deka ov našti khuvela tu. Soske čitinava ko komentare, rodela amendar kamera. Ja, mangela te vlezinel, znači, preku telefoni te šaj te izjasninel, znači, akava. Izgleda, trebela te da le kamera. Izgleda, trebela te da le kamera. Oja, ake kal. Dali nekoj tumendar ka šaj adava te kerel le, pošto me inum istovremeno, znači, ko kova našti te dav i kamera, dali nekoj ka šaj te priključinel le samo te telefonestar, em te del amenge jekh tikno govor, ma te ova epten so akala pe mazumi. Ačha akana, Dehran, me ka zvoninav leske. E pa haj tu vaker leske, već, te vazdel. Već zvoninava leske me, samo daj ko. Ajde, kako Šaban. Dobre, super. Između vreme dži kote zvoninela o Šabani, znači, phraljalen, ma te la amenge disave buti zdravo za gotovo. Dali ki linija tu, Šaban, tano? Me dobijum le ki linija, samo pokušinava akana i kamera te iranav palal te dikhel pe, da em te šunel pe. Ajde, ajde, ajde. Ama na dikhava i opcija kate te promenav. Dobro. Me ka čhuvav paše o mikrofon. Dali šunena le tumen? Šunđola? Irfan, šunena? Našti ćera me odova. Šaj li ko telefon te bičhaven se kamera? Našti odova. Mora te khol ko link. Ajde, Irfan, šunena tu, čhave, ćer lafi. Babe, šaj čhive le preku WhatsApp, ako isi le WhatsApp, šaj čhive le direktno. Šunena tu be, ma pištin, ćer lafi. Pa sar šunena ma, posle na dela ma ko khuva odari. Ama me čičum ta kate prekalo mikrofoni. Šunena tu ola. Ajde, ćerava ađar, ajde. Ćer lafi. Me na šunava len. Našti ka šune len tu, akana ćer la. Na valjani ola te šune, ola ka šune tu, tu, na valjani ola te ćeren lafi, tu ćer lafi, ajde. Oja, a šunena li ma ola? Šunena tu, ajde. Ajde. Oven saste čhavalen, izvininaja amen bašo tehnička greške. Selamu alejkum sarinenge, sa e muslimanenge, sa e hristijanenge, blagoslove e Jehovaskoro upro lende. Pošto me sijum ko redo te dav mo mislenje, prvo baro pozdrav džala dži ko Dehrani, amaro voditelj. Posle baro pozdrav dži ki publika. Sar prvo, akaja tema, slobodna tema, te dav amaro mislenje. Zamolinava sa e publika, ma te zamerinen mange, so ka dav mo mislenje. Možda nekaske nane te odgovorinel, afi keren mange. Sar prvo, kuransko ajeti nae, niti biblijsko citati direktno, ma te čestitina o hristijanska praznikja. Arakhljona nesave slučke ki Biblija. Ko Kurani nae o sili te čitina pa te phena akava i zabrana. Šunen phralalen, so i zabrana. O Kurani phenela, ki sura Bakare, o ajeti 123 hem 183. Propisan vam je post kao prijašnji ljudi. Akava i taro Allah naredba. Ki sura 17, o ajeti 32. Zabrana za blud. Sura Maide, o ajeti 3. Zabranjeno vam jesti krv i crv. Ki Prva Mojsijeva 9, o citati 45, hem ki Treta Mojsijeva 14, o citati 17. Jer krv je duša, zabranjeno jesti. Izaija 66, o citati 17, phenela: Ko jede svinjetinu, svi će pogini. Akalea mangava te phenav deka asavke zabrane nae amen ko Kurani, niti ki Biblija, te na čestitina o hristijanska praznikja. Šunen so sikavela amen o Kurani. Te poštujna, te manga, te cenina amare komšija. Savo poštovanje ka sikavav me me komšijaske, ako na čestitingjum oleske oleskoro prazniko? Isi ajeti kote phenela, ako arakhlovea maškar ko nevernikja, napuštinen adala thana. Amen arakhlovea ki Evropa, Okružime siem e hristijanenca, kotar sekoja strana. Za da te ostvarina odova, te na čestitina o hristijanska praznika, togaš trebela te selina amen tari Evropa, te selina amen ko arapska države. Ako dikhaja so desinela pe adari, ola but pobaro godi sikavena amendar. O Roma thaj o jehovistija phenena, harami 31. dekembri, Nova godina. A lengiri jelka 5 milijarde evrija koštinela. O Dubai 31. dekembri thablola Romalen. Znači, amen sijam pobare vernika te khuva ki tema. Ake erati mo komšija pokaningja ma ko Božiko. Otvoreno phengjum oleste. Mi religija na dozvolinela te učestvujnav ko to prazniko. Phengjum, neka ovol bahtalo to prazniko. Ov ni te holjanel, ja te zamerinel. Ov irangja mange, komši, lo te pokaninav tu, taro to poštovanje. So te odlučine, me akate na dikhava greška. O Kurani phenela, ma emitirinen e hristijanen. So značinela? Ma emitirinen, odova i ma ker ov so kerela. Ili ma učestvuin ko olengoro prazniko, a na te na čestitinav oleskoro prazniko. But hristijanja ki buti Bajrameske čestitinena o Bajrami e muslimanenge. I me na dikhava nisavi greška, koga god ka dav nekobor čačutne bukja. Jekh phral mo živinela ki Italija, jekh phral živinela ki Francija. Akana te ovel problemi sastipaja, prvo mo komšija ka pomožinel ma. Dži kaj ovena me phralja, me ka merav. O phral tari grupa amari koja sekova dive khedaja amen, keraja lafi taro Devel, o Rasimi. Phengja akava me kergjum buti ki jekh firma. I sekova Božiko ingarela amen ko restoranti. Haja, pijaja, ko krajo dela amen po 100 evrija, te kina pokolnja amare čhaven, zamislinen. Ko pobut države dena amen Weingeld. Nijeti lengoro te slavina o Božiko. Togaš nae li haram dolaja odola pare? Isi nego ki fabrika kerena beršencar zaedno buti. Pa nae li ladžavo te na čestitina olenge o prazniko? Avdive ko dikhava ko live jekh hodža phenela javno: Me ceninava tumare praznike. Te na ovel ine tumaro doktori, mo čhavo ka merel ine. Ko dive po 50 haramija keraja, phralalen, odova nae haram. Ako čestitinaja o prazniko, haram. A vaćeren mange, sar oven saste so šungjen ma. Phralalen, ki brzina čitingjum akava so prepišingjum, jer na sine amen šansarin te iskažina amen, oven saste so šungjen ma, posledno puti ka dav tumen jekh, ki akale emisijakoro pozdrav sa e gledačenge. Oven saste so šungjen ma. Ov sasto, ov sasto kako Irfan, normalno, koga ka završina akale emisijata, ka keda amen isto pale ki grupa, ka beša akalestar, ka kera potvrno lafi, pale, ajde, te da amen o mogućnost, te da amen o mogućnost, te šaj hari te objasninel pe, em te ovel amenge jasno, so mangela o kako Irfani te objasninel pe, dikhibastar bašo praznikja. Na džanava dali uopšte mangela nekoj nešto te vakerel pred te phana i koja i programa, ili tano vakti te šaj te stopirina, soske dikhava deka počinela akana poviše agresivno te ovel ko pučiba, ali sar so vakerdum, moram te zamolinav tumen, ka zamolinav tumen palem, ako isi tumen prašanja, kola so tane povezime akale emisijaja, šaj komotno tumen ko privatno te keren olencar lafi, te šaj te postavinen tumare prašanja, em direktno te dobinen odgovor sekoj specifikno jekhe phralestar so ine avdisutno dive, demek, ki emisija. Normalno, mange da isto značinela, ako isi, na primer, nešto man, so mangena te pučen ma, normalno šaj isto manca te kontaktirinen, hem normalno ka dav tumenge mi misla, kobor so normalno džanav, kobor so isi ma mo kapaciteti. Nane ma aver ništo so te vakerav, me bi vakerav sekaske te dav i mogućnost pohari, pohari te del po pozdrav ili po seljami, pa te šaj te phana amari emisija, em normalno koga ka završinel, ka dav togaš mi misla, sar me mislinava akale situacijate, hem adale da ka phana inšallah, ali pred adaleste, ka vakerav deka žalosno so o kako Irfani nane ine, znači, ki keja, ama leskere anavestar pozdravinava tumen sarinen, znači, isto oven saste so le havena len, em normalno te isi tumen leske da isto prašanje, bi zamolinav tumen, definitivno te keren oleja ko privatno lafi, te šaj te odgovorinel tumenge tumare prašanja. Sar prvo, normalno, redosled Ahmet, ka dav tuke mo phral, tu te šaj te de to seljami, hem normalno te manglende, te okolinate, te koristini šansa, hem normalno ka dikha amen isto posle ki grupa. Bujrum, Ahmet. Selami sarinenge, dži ko sa o phralja tari amari grupa Kuran Biblija, em dži ko sa o dikhutne, a posebno dži ko voditeli o Dehrani. Selami sarinenge. Bisterdan te vakere deka inum to phral, ama hajde, nane vrska, kate akana na mangea te izjasninel. Važi, nane problemi, onda bi džav normalno ko mo phral o Rahmani. Bratčet, ka šaj li hari akalestar da tu te de to pozdrav, hem normalno to seljami sarinenge, te pašutnenge, hem te dikhnenge. Bujrum. Znači, pozdrav džala dži amare grupate, sar so vakerda Ahmeti, Kuran Biblija, sa dži amare phralende, so inem non stop aktivna, znači, amare grupate, so keraja Kuraneja, Biblijaja buti. Znači, so inem složna, amen inem deka 25 džene, našti sarinen jekh po jekh te andinav len, but inem. Selami dži lende. Hem selami sa amare gledačenge, amare phralenge. Znači, ma te svatinen amen ništo pogreška, amen manglem te delina jekh delo phralikane, sarinencar. Hem adava, pa selami sarinenge koj so dikhle amen, hem koj so ka dikhel amen, odobor ka mandar ma te la but vreme, soske sarine mangena te keren lafi. Sasto, Allah nek ol razija tutar mo phral, so ledan than isto. Kasim efendi, dali ka mange tu da isto jekh selami te de te manglenge, normalno šaj istovremeno te najpašenge te de isto to selami, hem normalno ka so tu mange. Bujrum. Selami ka sarinen, sa e phalen tari grupa Kuran Biblija. Selami džala dži ko sa o gledačija. Selami džala dži ki mi familija, kova so dikhle akava. Ma te zamerinen o phralja, akava i tano amaro mislenje. Odobor ka mandar. Ov sasto, Kasim efendi, kako Šaban, mislinava deka tu sa sekogaš me sa so džanava tu prigotvimo, hem najdobro ko bi mislinava deka ka de, bujrum. Pa sar da, me ki dugma, džanea, odma, cap hem gotovo, završimo sa. Oven saste so jen amencar, amen na mangaja te ovel kontaktno emisija kote so ka pučena amen akate da bi pravena pe debate, pošto taro iskustvo amen džanaja, za žal, isi but nestrpljiva manuša kote so iklona lično raspravie i na mangaja nekas te mešina. Odolese, oven saste odobor so jen amenca, bujrum, ko svako vreme jam dostupna tumenđe ko private, khuven amenca pa šaj ćeraja lafi, hari poopšteno, a akava sar so vaćerđa amare phralja akate, svako lično piro pogled sar ov dikhela akate, amen na mangaja nekase te ubacina amaro uveriba, nekase averese te ubedina le, svako i ćeri pese po stavi, hem po dikhiba sar ov dikhela ko akala buća. Pozdrav sarinenđe, sa amare čhavenđe so dikhena amen, hem amare grupate isto, okola so našti te khuđe sar amaro amal o Zija, hem okola sarine avera, me na džanav koj pana našti khuđa, pozdrav sarinenđe. Ka dikhena amen ki repriza. u nedela. O, sasto kako Šaban, Kasme, normalno akana ko kraj, sar so džanaja, amaro šefendija, sajdimo o Karimani, bujrum, to seljami de te dikhnenge, te manglende, hem normalno ka hava, normalno ki kraj ka jekh dua te isi, izvini tutar, te šaj jekh dua te kere amenge, normalno, te šaj posle me da te kerav jekh kratko govor akalestar sar me mislinava, em inšallah ka phana i emisija, a posle ka vlezina normalno Rado, akalestar te diskutina ki grupa, bujrum. Ejvallah, Šizade, te ove sasto, seljami sarinenge, celo publika so dikhlja amen, seljami dži ki amari grupa, kote so sijam taro Kuran hem Biblija. Seljami džala celo publikake, seljami sarinenge, sar so vakergjum ponovo, andre ki grupa so sijam sa akala phralja. Ma te haljoven amen, možda o phralja nekako javer čhane, soske akava razmisluvanje amaro i tano, e manušengoro, a i zabrana tani Allaheskiri. Znači, amen našti te kera ništo kontra ko esavke sredine kote so živinaja, znači mora te integririna amen, pale ka vakerav. O Allah nek ovel razija sarinendar, hem inšallah mangava sarinenge te del šužo ahlako, morali, hem te del len o Kurani sarinenge ko desno vas, a ujedno i Biblija ko desno vas, mislinava ka treba te perav, koj so tane tari veroispovest biblijsko, hem koj so tane taro din islamijet. Seljami džala me familijake, seljami džala ko mo ševa ko Ismeti, hem ko dervišija sa, a najbaro seljami džala ko dede ko Ibrahimi, kote so rakhlagjova momentalno ki leste, samo šaj te irinav ki kamera agjaar. Znači, leste khere sijum i bešljam zaedno agjaar. Me mislinava kaj ako sijam greška nešto amen andre so sijam o phralja akate, o Allah nek oprostinel amenge sarinenge, hem okolenge da, kola so svatinena možda greška, o Allah nek oprostinel lenge da. Pa inšallah, dži ko dikhiba javer put, javer prilika, ko javer teme, e Dehranea, hem isto e Sevgjulea. Seljami baro celo familijake tumarenge, Dehran. Znači, oven saste palem panda jekh puti, i zahvala preperela Allaheske, nali, hem ujedno leskere pejgamberenge, hem amare pejgambereske Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ko ashabija, tabe tabeinja, tabeinja, hem dži ko jevmel ahiri, kote so amen ka dživdina dži ko dova dive ili pa o zasluga Allaheskiri ko amaro vreme. Znači, ma te razmislina ko ništo, samo te razmislina o šukaripa sarinenge. Ejvallah. Oven saste. Selam alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ka kere dua ili, ske udžaraja samo te kere dua, efendi? Ka ovav kratko, ka vakerav samo i Fatiha, pošto mora te dža mange da, sijum javer the, mora te dža. Ejvallah. Amin. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Oven saste panda jekh puti, Allah razija. Selamun alejkum. Specifikno zahvalinama tumenge, znači, posebno sekaske jekheske so len tumaro vreme, em so dinen tumaro objašnjuvanje, znači, tumaro pogled. Zahvalinama prvo amare Jaračeaske, znači, Allaheske, hem normalno kako Šabani sar so džanaja le, ov tano Jehovin svedok, leskere pogledeste, znači, Jehovaske. So dende amenge, so dende Allah dželešanu amenge akava mogućnost te šaj te družina amen zaedno sarine, pa me nane ma nisavi sumnja amen ko poveketo isto teme te kera, hem normalno ko isto druženje. Znači, sekogaš amaro dikhiba i tano te šaj istovremeno, znači, ki aver da veroispoved, zaedno te beša, hem zaedno te kera lafi, em normalno korist e narodoske, o narodo ki romani populacija te džanel ili te ovel podžande. Oven saste sarine so inen, me ka ikalav tumen sarine hari pomenimo, svaki ka beša panda hari, koj so mangela normalno te bešel ko bekte, a bizo sumnja ka dikha amen pokasno, znači, ki grupa. Alejkum selam, oven saste, zahvala isto tuke, da kako Šaban, ka dikha amen pokasno, oven saste. Ve alejkum selam, ve alejkum selam. Znači, ve alejkum selam. Znači, sar so najavisalilo preska, znači, manglum jekh šukar govor te ikerav akale tematar, so sar me mislinava baš akava sa, ako slučajno man korkori pučena man, me bi vakerav le deka, sar so sa o phralja skoro vakerde, našti amen te odvojina amen nesave soj tano već amenca spojimo, već spojimo kova vakerava, znači, but inem amen zavisna ko lengere stepena ili lengoro vaker tuke dikhiba, hem adaleskoro da sebepi amen družinaja amen dnevno, hem realno, akava tano te vakera le da, hem iskreno, na ništo te garavel pes, te vakera deka bizo sumnja šaj tu te čestitine leskoro prazniko, hem normalno, ako isi, na primer, nisave adetija kola so trebela, znači, te kerel pes, tu komotno šaj te vakere deka tut isi tut i religija, kova so tuke tani važno, adaleskoro sebepestar, znači, našti tu te ove than, ama me mislinava, bizo sumnja, nane nisavo, dži akana me nikogaš na havdum da, deka ola ka oven protiv adaleste, tu te vakerdan deka našti te ove than adale, te vakera, na primer, adale lengere tabijatija so kerena, hem normalno tu šaj komotno te čestitine lenge, hem normalno te vakere deka našti te prisustvine. Jekh šužo delo kova so bi ma kerav le ko kratko, sar bi ovel ma te ovel uvređa, znači i uvređa tani jekh baro problemi ko amare opštestvo, soske amen but mangaja te vakera, soske havaja avdisno dive ko but džene socijalno, ko socijalna mreže deka vakerena kjafirsko, pagansko ili na džanava so, nego ma sikavela ma, me ka vakera mandar, mi vera sikavela ma nešto vaver, me na trebela te uvređinav len, nego me samo šaj, ako slučajno inum pučlo, me šaj te vakerav lenge sar trebela, znači, soske isi amen, amen o Kurani Azimušani, znači o Kurani ka bešel, ka kerel lafi prema akalestar, hem te isi le so vakerela pes svatiba bašo mo lil, onda rado me ka bešav te objasninav leske, a ako na, onda normalno ka vakere, na primer, sar tu misline, sar ko Kurani Azimušani vakerela deka o Hazreti Isa alejhi ve sellem sar i tano bijamo, Hazreti Merem, deka i tani jekh taro, šaj te vakera, deka i tani jekh taro štar najbolje džuvlja, kova so ka oven ko dženeti, adala i tano, znači, prvo te vakera Hazreti Hatidža, pa posle avela i Hazreti Fatima, posle avela i Hazreti Merem, em normalno ma te bistra, znači, i Asija, Asija tani e faraoneskiri romni, znači, akala štar džuvlja, džanena tumen akala hadiska nauka, but kerdilo pe lendar lafi, adaleskoro sebepi Hazreti Merem, ko Kurani Azimušani tani but uzvišimi, znači, jekh tari but značajno džuvli, em so čudno i tano da mora te vakera, jekh jedno lakoro anav i tano navedimo ko Kurani Azimušani, te lem ko predvid. A inače, sar so džanaja amen o Kurani, 15 sure tane već navedime kote o Hazreti Isa alejhi ve sellem objavimo i tano, hem negde ka vakerena 90 ajeta samo taro Hazreti Isa so kerela lafi. Demek, amende tano but, but važno o pejgamberi Isa alejhi ve sellem, so amaro pejgamberi tano hem amen le mangaja le, hem našti, hem na smejnaja da te odvina le. Adaleskoro da sebepi manglum i misla te vakera ki krajka, pa sekoj so ka vakerel tumendar, koj so ka mislinel, našti te vakera deka harami tano šukar, meno deka sar so vakerdem spojnela amen o opštestvo, znači, amare maksimija dvižinena pes ko hristijanska phuvja, kori so šaj, na primer, bori, džamutro te ovel, znači, amensa ko kontakt, i ma te rumina brakja, ma te rumina so vakerela pe maksimija, amen akaleskoro sebepi, znači, šaj samo te kere to ti vera, bizo sumna, ama na smejnaja amen te kritizirina len, ola neka ačhon peske pumare dineste, amen te ačhon amenge amare dineste. Akaleja da manga te dav tumenge ko zaključok, znači, sekoj nek ovel ko po način, ali najbolje tano sar me so mislinava, te živina ki mir, soske zaten o din islamijeti tano te živina, znači, na ko teret, nego trebela sarine te živina ki mir. E adatar da dikhela pes čim jekh manuš mukela tu, znači, ki mir, tu leske da isto da trebela te pružine, te ovel ov da ki mir. Znači, sar prvo, o Allah dželešanuhu nek ovel tumendar zahvalno so pišingen tumare šuže komentarja, hem so spodelinen o live akale emisijakere, pošto o Allaheskoro vospitiba rodaja, inšallah nane ništo te kočinela amen, te barjara amaro džandipe e Allaheske ko drom, oven saste so inen ine sarine amencar. O Allah neka mukel po milost upra tumende hem upra amende, inšallah. Hem neka arakhel amen taro širkija hem zabluda e dunjajakere, inšallah. Mukava tumen Allaheskere rahmeteja. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Inšallah ki vaver prilika hem amaro vodiči, inšallah ko šukar than te uputinel amen. Molinava tumen e Allahe, nek ovel tumencar, tumare maksimencar, sa so isi tumen o šukaripa nek ovel, sa so tumencar. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.